Jaga diri kata dia. Boleh. Ayo. Jadi untuk tim Tarsius dari kemarin sih so baku janji. Posisi datang deng tim. Cuma kemarin karena miskomunikasi, so siap semua. Kong miskomunikasi, batal tunda ini hari. Kong yang lain mungkin katu kan hari Minggu juga, ada yang berlibur keluarga, ada mungkin ke Manado. Lain juga bilang kalu dapa reki nanti mo nyusul. Cuma yang ada tetap IPK tim, kong PKK enda, deng tong pe aman ini. Torang pe kalau di Bitung. Halo. Ini torang pe guru juga Wing Chun, juga terapi. Ada depe, kalau di Bitung cuma satu sini kan? Wing Chun. Kalau di Bitung, terapinya cuma di sini. Terapi cuma di sini. Iya. Cuman kalau di Sulawesi Utara kebetulan kita ketua Sulut toh, jadi ketua Sulut. Tapi kalau terapi Wing Chun so ada di beberapa tampa no di Sulawesi Utara, ada di Kotamobagu, Tomohon, Manado banyak juga. Tapi kalau di Bitung, di Bitung di sini dang. Kebetulan tinggal sini ya, jadi Sini. Jadi ini terapi ini bukan berarti torang ba uru ba pijat sama dengan torang biasa mungkin cape-cape kong ba ojo-ojo begitu dang. Ini urat-urat ya? Iya, koreksi tulang, koreksi saraf. Nah, koreksi tulang, koreksi saraf. Jadi, oh, yang kelebihan dari Wing Chun ini terapi apa ini? Kalau ini, kalau bahasa awamnya torang bilang, torang tune up ulang torang pe badan. Kalau ada cedera, bukan. Kalau refleksi itu kan biasanya ke akupresur. Kalau ini, memang torang tahu juga akupresur, tapi kalau yang ini condong ke tulang belakang, sendi-sendi. Nanti kalau memang ada masalah-masalah lain, torang tambah dengan akupresur. Ada juga bekam. Oh. Nah. Yang cuma apa itu tadi so disampaikan oleh Pak Toar, karena di sini ada bekam juga, bekam angin dan basah. Bekam basah, basah itu kase keluar tu darah-darah, darah-darah kental itu kan. Ya. Nanti sabantar mo lia, mo lia kan depe praktek terutama depe tim supaya refresh, supaya kerja malam masih boleh dengan tong pe teman-teman rekan tim. Kalau begitu? Ada lain mau disampaikan untuk praktek dang? Oh, tiap hari apa praktek? Oke. Berhubung ini COVID, jadi memang praktek umum belum ada. Oh. Tapi ini memang cuma sistem janjian atau orang-orang tertentu yang baku kenal. Kalau dulu sebelum COVID, di sini jam 9 pagi sampai jam 12 siang, Senin sampai Jumat. Di Manado tiap Sabtu. Sabtu jam 3 sampai jam 5 sore. Nanti kalau memang so agak reda ini situasi COVID, mungkin semua seperti biasa. Jadi Senin sampai Jumat di sini, Sabtu di Manado. Jadi dengar-dengar kalau sebelum kejadian COVID, Senin sampai Jumat, sisanya di Manado. Cuma karena COVID, so kurang ja baku-baku pange karena ja baku kenal. Karena di Kota Bitung belum ada yang mengenal tentang Wing Chun terapi, belum ada. Jadi tim Tarsius juga datang kemari, bukan mau endorse ya, cuma teman-teman urusan kok ini nama ini. Cuma kan torang baku kenal dan juga merasakan bagaimana sih ini Wing Chun terapi ini, manfaat dari terapi ini apa. Cuma kalau buat kita terapi pertama yang kemarin dulu kalau nggak salah, sama ini ada lebih king leo dalam arti apa yang kita ada rasa memang terima kasih banyak ya itu. Tapi untuk warga Kota Bitung khususnya untuk mau ada mungkin mau refresh itu badan, langsung ke Air Tembaga, lorong 1 kan? Eh, lorong 2. Di muka perikanan. Jadi nanti untuk sementara by WA, Bu. WA pribadi ya? Iya. Oh. Biasanya bacerita, baku janji dulu atau tanya-tanya dulu supaya. Pokoknya nanti tolong kasih depe nomor WA, Pak Toar pe nomor WA, nanti ada mungkin mau baku tanya, baku tanya, langsung saja di kolom di bawah ini. Nanti kita mau kasih. Jangan lupa ya, torang ikuti dulu, tim akan mau biasa, toh, terapi dulu. Nanti sebentar lagi akan kita bincang-bincang manfaat-manfaat selain apa yang harus disampaikan Pak Toar buat orang. Jadi untuk Sebenarnya lebih bagus karena Pak Angki kan so pernah, masih yang belum pernah. Oh, lebih bagus. Enak berarti. Maju, maju, maju. Jadi untuk tim Tarsius berada di terapi orang sehat itu kurang lebih 10 sampai 15 menit. Dan kalau yang Verlamen kan? Iya, Verlamen. Yang Verlamen mungkin karena agak lama karena ada beberapa metode ya. Beberapa metode yang harus disampaikan dan dibikin kurang lebih 30 menit sampai 45 menit. Taruhlah 1 jam lah. Namanya mo suka bae to. Harus begitu. Ini giliran KTM. KTM Laos dulu ya. Langsung aja. Belum masuk, masuk. Oh, itu masih ada. Oh, babunyi deh. Luar biasa. Luar biasa. Jadi untuk tim sama rekan tim sudah melaksanakan kegiatan terapi Wing Chun. Jadi ada berapa banyak metode yang harus di, untuk kelompok pakar yang harus memberikan ke orang yang akan datang. Dan untuk tadi dia ada bilang tadi yang patah tulang atau dangkrok, itu ada tingkatan-tingkatannya juga. Nanti dijelaskan oleh Pak Rompe, Pak Toar langsung. Terus Pak tadi yang bilang waktu dah. Untuk waktu yang orang sehat dengan orang yang sehat, rupa contoh ada stroke, interval waktu berapa menit? Nah, biasanya kalau terapi ini, ini kan terapi Cina. Nah, di terapi Cina kan ada banyak macam, ada mungkin yang banyak orang kenal ada akupuntur, akupresur. Nah, yang berkembang sekarang ini akupresur. Akupresur itu biasa ada media pakai kayu. Pokoknya yang orang-orang mungkin jaga lihat tuh, orang jaga ulu kong bataria-bataria itu, itu teknik akupresur. Entah dorang pakai media kayu, pakai tangan, atau pakai media batu, atau apapun itu yang tujuannya bikin saki itu akupresur. Nah, di terapi Wing Chun ini, torang ada lima metode. Jadi, di lima metode ini ada tulang belakang sendi yang tadi itu. Jadi, koreksi tulang saraf, baru ada bekam. Bekam itu biasanya untuk cek posisi darah, apa ada darah kental, kayak kolesterol atau asam urat. Nah, karena memang ada beberapa penyakit dari darah. Terus ada juga akupresur. Nah, akupresur tadi kita pakai media kayu. Pakai media kayu dengan pakai gun. Nah, itu fungsinya biasanya peregangan otot dengan teknik meridian yang bikin-bikin saki itu. Baru ada juga teknik kudo. Teknik kudo itu biasanya torang bikin ke orang-orang umur 60 tahun ke atas yang secara fisik so agak lemah. Jadi fungsi kudo itu torang bikin lancar, bikin panas dulu dia pe tubuh supaya agak kuat mo baterapi. Nah, kalau untuk orang normal yang nda ada keluhan atau keluhan-keluhan sedikit, cuma waktu terapi 10-15 menit. Nah, biasanya orang-orang normal ini kategorinya cuma orang awam bilang cuma tasala-tasala sadiki atau cuma gangguan-gangguan sadiki, itu biasanya cuma SOP-nya 10-15 menit. Kalau orang stroke atau ada gangguan-gangguan kayak saraf-saraf Parkinson atau asam lambung akut, itu agak lama, di atas setengah jam, 30 menit. Jadi, so jelas pembahasan tadi, so dari langsung dikasih informasi yang jelas, ternyata lansia juga bisa datang. Terutama kan kebanyakan orang yang lansia-lansia kan, yang rasa rupa so nda enak, langsung juga kemari karena langsung ada langsung depe ahlinya langsung. Jangan sambarang-sambarang. Dong bilang jangan tambah-tambah urusan lah. Kalau untuk mau pikir biaya, sudah disampaikan tadi, itu keikhlasan karena posisi sekarang lagi, karena sangat-sangat membantu untuk masyarakat, khususnya untuk Kota Bitung, sangat-sangat membantu untuk dari remaja sampai mungkin lansia, silakan datang. Ala kadarnya kita kasih, yang penting bermanfaat untuk orang lain juga. Kan cuma begitu. Jadi nyanda diminta budgetnya berapa. Sekedar saja yang kasih, karena itu ada kotak yang cuma kasih ikhlas, nyanda ada lebe-lebe, nyanda usah tamba-tamba urusan. Yang jelas, torang sehat itu bermanfaat bagi torang pe diri masing-masing. Bagaimana, Pak Toar? Iya. Jadi ada lagi mau sampaikan untuk Incun? Mungkin kalau sekarang kan, mungkin cuma informasi buat orang-orang tua kan, sekarang kan zaman gadget, zaman handphone, main-main game di handphone. Nah, ada kalanya kan anak-anak kan, torang sebagai orang tua berpikir cuma di rumah, yang penting anak-anak di rumah, nyanda bermain di luar, dia cuma main handphone. Nah, pada kenyataannya bahaya yang datang juga jangan torang remehkan, yang itu masalah tulang bengkok, skoliosis, karena posisi-posisi anak-anak kan kadang-kadang main game, main handphone, tidor miring-miring. Miring. Akhirnya banyak problem juga yang datang, yang harusnya torang berpikir, "Oh, anak-anak di rumah, nyanda ke mana-mana, nyanda keluyuran." Padahal bahaya yang tulang bengkok ini juga bukang nanti umur so tua. Ada di sini banyak pasien juga yang masih SD so tulang bengkok, skoliosis. Jadi posisi dia miring begini. Ada pernah datang tuh? Ada. Jadi SD, SMP, SMA, bahkan yang so baumur juga ada yang sampai sembuh? Iya. Sampai sembuh. Nggak, ya, posisinya begini, problem skoliosis ada kalanya tidak bergejala. Jadi posisinya dorang belum merasakan apa-apa. Ada kalanya juga dia bengkok di bagian lambung, ternyata dia so ada gangguan lambung. Sedikit-sedikit dia sakit maag atau asam lambung. Padahal dia problemnya dari tulang bengkok. Dari tulang bengkok. Nah, itu, Mas, atau enggak dia sering radang tenggorokan, atau sakit-sakit kepala, atau saraf-saraf di tangan dia bergerak, itu ada kalanya dari tulang bengkok, dari posisi anak-anak so kurang olahraga, so kurang main-main game, jadi banyak orang tua ndak sangka ada penyakit seperti itu. Padahal kan ndak jatuh, ndak apa, padahal cuma main-main game. Ternyata itu torang kurang olahraga juga itu bahaya for torang pe kesehatan, apalagi posisi tulang. Ya, betul sekali. Jadi itu tips. Jadi mengharapkan kepada orang tua lebih berhati-hati dan menilai anak sementara apa dia main atau apa, karena menjaga depe kemudian hari jangan sampai rupa tadi banyak macam penyakit. Penyakit. Jadi untuk dari torang pe Pak Toar, untuk dari Wing Chun Terapi, disarankan kalau memang boleh mau diperiksa, silakan. Kalau memang sehat, ya puji Tuhan sehat, kan begitu. Ada lain mau disampaikan untuk apa, Pak Toar? Sudah cukup. Pas, sudah cukup. Jadi jangan lupa kalau untuk warga Kota Bitung datang di R Tembaga, pintu masuk Prikani atau Palilangan sebelah kanan. Kalau orang biasa ja mo inga jo depe mama pe nama, orang so tau. Ibu Vin Sompotan so tau, ah, di sini depe letak. Jadi jangan lupa ya, disarankan kalau yang suka sehat untuk mo terapi yang lain-lain rupa tadi so sampaikan, mo asam urat, mo samua, mo parlamen, mo boleh mo tes-tes, kamari. Toh, stop tamba-tamba urusan toh, tetap maju dan so banyak bae balaos. Nanda, nanda. Berdiri semua. Berdiri. Berdiri. Angkat baju. Bawa pisau mana? Ada. Ada. Ada bawa pisau? Iya. Mana? Ini. Sapa tu pisau? Rokok, rapat rokok. Siapa mau bawa pisau, kan? Mana tu pisau? Ini. Mana? Pisau. Oh, ini lah. Orang mau urusan. Ya, nanti kan dia bilang ada. Iya. Dia memang so bilang memang. Kapten. Pak. Tajam. Dia langsung akui ada dia punya di tas. Dia langsung jujur. Dia langsung jujur. Oh, jujur-jujur begini bagus. Iya. Ini nyanda apa-apa. Jadi ngana jujur bagus. Jaga diri kata dia bilang. Jaga diri. Jaga diri ngana. Banyak musuh. Nyanda. Oh, nyanda musuh. Cuma datang orang modal atau Oh, tinggal di mana, Anggo? Di Airpark. Airpark. Iya. Kalau ngana bajaga diri, berarti ngana tinggal di rumah aja. Ngana bawa-bawa barang begini, kasihan ngana. Lu teman-teman urusan. Hah? Ya. Oh. Eh? Akui perbuatan ya. Umur berapa ngana sekarang? 21. Oh, so kaweng ngana? Belum. Su pernah masuk? Su pernah masuk? Belum. Ikut malam hari pada saat tim memeriksa tiga pemuda yang lagi miras, lagi miras tadi kan? Lagi miras. Untuk second mendapati dan dia juga mengakui perbuatannya karena membawa barang tajam. Dan nda usah balebe karena orangnya ini sangat jujur. Tau tama-tama urusan, eh. Langsung jujur bilang ada di tas. Maju tetap semangat, bagus, bagus. Oke. Belakang juga dia. Mangapa teman-teman yang lain? Eh, Nyoni. Ambe akang depe selop, weh, ambe akang depe selop kamari. Ambe dang. Ada depe tas yang tadi, mana depe tas? Bawa kamari. Ada depe tas atau depe jaket itu, bawa kamari. Depe HP. Bawa samua kamari. Mana ngana pe tas tadi tu, ada isi dalam situ? Mana? Itu hitam itu. Sudah, sudah. Mari, mari. Mari, nanti tinggal di oto. Sudah, nanti sini sama di oto. Ini depe tas. Ya, tuh. Bawa samua di sini, depe tas. Depe tas ini. Ini. Sudah, naik, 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 naik. Naik jo. Naik bagus-bagus ya. Ya. Kaki situ, kaki. Itu naik samua depe. Pokoknya naik sopan-sopan. Jaket. Karena ini oto ini, oto sopan ini oto ini. Hah? Oke. Mo ja bawa ulang, bawa begini, eh. Sampaikan depe keluarga, eh. Bilang ada bawa sajam. Jurusan apa? Ekonomi. Jurusan ekonomi ada depe pelajaran tentang sajam. Apa? Jangan. Kan ada. Sana tuh penginapan. Oke. Apa yang mau bertahan? Nggak mau bilang. Nggak mau bilang. Satu ke.